Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap, izin dosen menyesuaikan, izin memperkenalkan diri. Taruna Madya Politeknik Angkatan 55. Nama Vicky Reza Firmansyah, Prodi Teknik Pemasyarakatan kelas C, STB 4469. Siap, izin Bapak, pada kesempatan kali ini saya di sini akan mencoba mempraktikkan membuat kabel LAN dengan tipe straight dalam memenuhi tugas mata kuliah Teknologi Informasi Pemasyarakatan. Di sini saya akan menyiapkan 4 peralatan utama yang dibutuhkan, yaitu LAN tester, alat kromping, kabel UTP, dan RJ45. Siap, terima kasih. Siap, izin Pak untuk langkah yang pertama dalam membuat kabel LAN. Yang pertama kita harus memotong kabel UTP-nya kurang lebih jarak sekitar 2 cm menggunakan alat crimping tool. Pertama kita letakkan alat crimping tool-nya pada kabel seperti ini. Setelah kita masukkan, kemudian kita buka kulit bagian luar dari kabel UTP-nya. Setelah terbuka, berarti langkah pertama dapat dikatakan telah selesai. Siap, terima kasih. Siap, setelah tadi langkah pertama kita telah membuka kulit dari kabel UTP-nya dan terlihat warna-warna bagian kabel-kabel yang ada di dalamnya. Selanjutnya pada langkah kedua kita harus menyusun, karena kita menggunakan tipe straight, jadi urutan yang pertama yang harus kita susun adalah di sini. Yang pertama kita susun warna putih oranye. Setelah putih oranye, kita susun warna putih hijau biru. Setelah warna putih hijau biru, baru putih biru hijau. Dan baru warna terakhir putih coklat. Telah disusun seperti yang telah saya sebutkan tadi, barulah kita akan beranjak ke langkah selanjutnya, yaitu kita akan menyatukannya menggunakan alat crimping tool lagi. Siap, terima kasih. Siap, untuk langkah selanjutnya setelah kita mengurutkan kabelnya menjadi seperti yang telah saya sebutkan tadi, putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan putih coklat. Selanjutnya kita akan memotong terlebih dahulu kabel yang tadi agar tidak terlalu panjang dan agar bisa masuk ke RJ45-nya. Jadi kita potong terlebih dahulu menggunakan alat crimping. Setelah kita berhasil memotongnya, kemudian barulah kita masukkan kabel yang telah kita susun tadi dengan tipe straight ke arah RJ45-nya dengan
posisi yang putih oranye ada di sebelah kiri kita seperti ini, dan ini posisi menghadap seperti ini. Kita masukkan. Di sini kita masukkan hingga kita pastikan ujung-ujung kabel tersebut tadi yang telah kita susun menyentuh pelatinanya di bagian ujung. Setelah kita pastikan menyentuh dan juga di sini kabelnya telah menyentuh bagian yang ada kulitnya juga agar tidak mudah goyang, barulah setelah kita yakin kita rekatkan lagi atau agar dengan alat crimping tool ini. Setelah kita rekatkan, berarti kita juga telah menyelesaikan dan tinggal kita lakukan hal itu juga mulai dari awal untuk kabel yang sebelah satunya untuk kemudian kita tes. Siap, terima kasih. Siap, setelah kita telah berhasil mengkrimping RJ45-nya pada salah satu kabel dan telah terpasang dengan kuat hingga kita tarik tidak bisa. Kemudian kita cukup melakukan langkah dari pertama hingga akhir untuk bagian satu sisi yang berlawanan, karena untuk mengetes di LAN testernya kita membutuhkan dua ujung kabel yang sama-sama telah terpasang RJ45. Jadi kita di sini mencoba untuk melakukan lagi mulai dari langkah awal sampai langkah akhir seperti yang telah saya jelaskan sebelumnya. Jadi pertama kita buka terlebih dahulu kabelnya, kurang lebih cukup 2 cm atau mungkin tidak usah panjang-panjang agar tidak perlu potong. Setelah berhasil kita membukanya, kemudian kita urutkan. Sini ada dan kita susun. Kita urutkan pertama yang tadi putih oranye, kemudian putih hijau biru, kemudian putih biru hijau, dan baru putih coklat. Setelah sudah terurut seperti tadi, terus seperti yang telah saya sebutkan tadi. Kemudian jika perlu kita potong agar pendek dan juga ujungnya rapi.
telah terurut dan juga telah tersusun rapi seperti yang telah saya sebutkan tadi dengan menggunakan tipe straight. Nah, kita menggunakan tipe straight, jadi kita masukkan kabel yang telah kita susun ke RJ45 nya dengan posisi ini juga. Setelah masuk, dan pastikan ujung kabel menyentuh platina dan juga lepaskan dengan kuat. Kemudian kita masukkan seperti ini, pastikan yang ada platinanya berada di alat perekat dan juga ada seperti bentuk platina. Kita ini dan kita tes hingga ini tidak bisa dibuka. Setelah tidak bisa terbuka, nanti kita telah menyelesaikan membuat dua kabel UTP dengan memasangkan kepala RJ45 untuk kemudian kita akan tes ke LAN testernya. Siap, terima kasih. Setelah kita berhasil membuat kabel LAN dengan peralatan yang telah disebutkan tadi, kemudian kita wajib untuk mencobanya. Di sini saya menggunakan alat LAN tester, sehingga di mana jika nanti berhasil, maka setelah saya masukkan dua kabel LAN ini, maka ini akan bergantian berwarna hijau mulai dari angka 1 hingga angka 8. Langsung saja kita akan mencobanya. Pertama kita masukkan sesuai ini yang ada posisinya, ini kita masukkan. Kemudian di satu sisi juga kita masukkan. Nah, di sini kita belah 4, 6, 7, 8. Nah, perhatikan lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nah, hal ini membuktikan bahwa kabel LAN yang telah saya buat tadi telah dapat berfungsi dan dapat digunakan. Siap, terima kasih. Sekian video yang singkat yang saya buat mengenai proses pembuatan LAN dengan tipe straight. Mohon maaf jika masih ada kekurangan, dan terima kasih atas perhatiannya, serta terima kasih ke Pak Ijo Mandeka selaku dosen pembimbing mata kuliah teknologi informasi pemasyarakatan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.